Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ koteke, ali niŋ ali baadimmaa le Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Prof Badjie bulu. Prof be diyaamu kaŋ, a ko, today's armed confrontation between the freedom fighters of Casamance and the Senegalese forces. Prof Badjie ye wo fo. A be diyaamu kaŋ bii, a ko, looɲaa muŋ ye a loŋ ko, Casamance, i la diŋolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka i la freedomoo ka a kele, a ko wolu mu, wolu le niŋ Sénégalais la soojaaroolu dunta ɲoo la. Prof Badjie be wo fo kaŋ. Prof ye yitandiroo ke ko moolu le ka a tuuma, i ka a fo a ye ko, a mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ka histoiroo, a ka wo le kuni ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko wo maŋ ke a la interest ti. A ko ate mu banku diŋo le ti, anduŋ banku diŋ kendoo le mu a ti. Anduŋ a lafita muŋ na wo le ka bankoo, ka diyaamu moolu ye munnu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Casamance bankoo kaŋ, walla i be siiriŋ Fooɲi bankoo kaŋ, muŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le mu i ti, janniŋ keloo be nte tereŋ na, a si i kalamutandi kuulu la munnu ye a loŋ ko i ye wolu le fo a ye, walla a ye wolu le kalamuta, muŋ ye a loŋ ko wolu be ke kaŋ Casamance bankoo kaŋ saayiŋ, ɲiŋ tembeŋ. Prof Badjie a ye kalamutandiroo ke. A ko, histoire mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko jamaa a ka moolu tereŋ ne. A ko wo kamma la wo le ye a tinna ate be diyaamu kaŋ moolu ye munnu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ wo bereberoolu kaŋ, i ka a fo daamiŋ ye ko Fooɲi. Prof Badjie a ye kalamutandiroo fanaŋ ke ko moolu ye hakiloo tu, munnu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ wo maafaŋolu la. A kata i ye précautionolu taa, wo leŋ ka simfaalu taa munnu ye a loŋ ko wolu le be i niyoolu tanka la, i ye taa sii dulaalu to daamiŋ ye a loŋ ko, niŋ histoiroo wulita, a te naa i maa la munnu mu civilienolu ti, baawo a ko Sénégalais la soojaaroolu mu kera moolu le ti munnu ye a loŋ ko niŋ i dunta ɲiŋ siifaa kono, hani civilienolu, i ka a muta le ko wolu faŋolu mu moolu le ti munnu ye a loŋ ko, wolu mu i la ennemi le ti. Prof Badjie be ɲiŋ fo kaŋ a la diyaamoo kono. Prof a ye kalamutandiroo ke ko ate mu Gambia diŋ kendoo le ti, a maŋ pare hani siiɲaa kiliŋ ka histoire fo, anduŋ a maŋ ke a sawuti faŋo ka diyaamu, kaatu a maŋ pare, a maŋ lafi ɲiŋ na. Histoiroo muŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ Casamance ɲiŋ tembeŋ. Prof Badjie, a be diyaamu kaŋ, a ko, moolu ye hakiloo tu walla moolu ye simfaalu taa muŋ ye a tinna la i be bondi la ɲiŋ siifaa kono, walla keloo muŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ soomandaa, a ko i ye kidi kaŋolu, i ye moyi jee le Casamance maafaŋo la. Prof Badjie ye wo fo a la diyaamoo kono. M be naa ŋa Prof la diyaamoo ɲiŋ ŋa a futandi a la, bari janniŋ m be futa la, m be a fo la le ko ali ye continuer ka subscribe Kibaaroo Network kaŋ, niŋ fanaŋ ka n na contentolu ke share. Ali niŋ ali baadimmaa le Pa Manneh, m be kibaaroo dii la, niŋ m bota wo to n si a funundi ali ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamoyirilaalu be daa wo dandi, m be ali kontoŋ na bii tiloo la, dimanche luŋo la. M be montori waatoo miŋ kono, wo le mu talan fula felente a siita, a booriŋ koolaa jaŋ fo salifanaa saloo. Inshallah, just ka muru naŋ ali kaŋ doroŋ, ka kibaaroo futandi ali ma, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo futata m ma bii le. Tumoo miŋ na maakaŋo be keriŋ Casamance maafaŋolu la, moolu naata n kili, bari wo ye a tara telefonoo fanaŋ be jamfariŋ m bala. Ŋa telefonoo tu buŋ kono, m be dookundiŋ ne la banta. Wo ye a tinna, bayiri m be daamiŋ to, m mufuta le domandiŋ, m be jaaraloo la. M be jaaraloo la daamiŋ to fanaŋ, at least a keta ɲaa wo ɲaa daa ɲaama. Alhamdulillah, ka Ala Maarii Mansa Tallaa tentu. Wo kamma, biriŋ n fintita, ŋa telefonoo tu kooma, telefon jamaa le kiliroo ke, bari m be hakoo daani la moolu bulu, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye n kumandi, m maŋ soto nuŋ. Wo kono, ŋa a loŋ m maŋ tara online foloo, bari niŋ a bota ɲiŋ na sali koolaa m be duŋ na online. Puru ŋa naa ŋa a loŋ miŋ naata, bari ŋa a loŋ ko n jikita ko moo jamaa be messageolu kili la naŋ n ɲe, ka informationo futandi m ma as of what is happening around the borderline, i te n soto la. Bayiri jamaa bi jee, moolu ka n call WhatsApp le, walla messageolu ka naa on WhatsApp. Ka ali hakkili murundi kooma doroŋ, talaata tambilaa n diyaamuta le nuŋ. Talaatoo araboo fanaŋ naata n diyaamuta n ko, ŋa kibaaroo soto ko maakaŋo ɲanta ke la Casamance le. Bari moo doolu fintita naŋ ne, miŋ ye a loŋ ko nte maŋ i la audiolu moyi. Bari moolu ye a fo n ye le ko doolu be diyaamu kaŋ ne, i ko nte be miŋ fo kaŋ wo maŋ soto, nte lafita fitinoo wulindi la Casamance niŋ Gambia teema walla i niŋ Senegal teema. N ko, Gambia, nte yaa mu Gambia le ti. N maŋ daa wo daa soto niŋ a maŋ ke Gambia ti. Wo kamma, minnu be Gambia, i be Casamance, n baadiŋolu le mu, anduŋ fanaŋ n na rusoolu futata Casamance le. Niŋ i ko ali taa cosaanoolu la, ntolu mamaɲoolu, wolu ye Casamance maa le. Woto i mamaɲoolu ye daamiŋ maa, ntolu fanaŋ a si dooyaa ɲaa wo ɲaa ŋa jee maa le. Ntolu buka diyaamu ɲiŋ kamma ko pour ka moolu hakkiloo tenkundibaliyaa, ka moolu hakkiloolu wisiwaasi, hani. N ka diyaamu ɲiŋ na ko pour ka ali hakkiloolu tenkundi, aniŋ fanaŋ ka ali tanka masiiboo ma. Parce que ŋa a loŋ ko waati doolu niŋ keloo be keriŋ, a ka ali moonee le. Niŋ a ye ali moonee, ali te bori noo la, ali te kuu ke noo la. Anduŋ Sénégalisolu niŋ i be sabatiriŋ dinkiraa to walla i naata atakiroo la, itolu ka i bambu sibiliyanoolu le ma. Burama Muɲakoli, ŋa a moyi le, a ko i ka a diyaamuta le fo a ka nte neŋ. N maŋ a la audio moyi nak. Bari i ye a fo n ye le ko a ye diyaamuta le fo a ka nte neŋ. Bari janniŋ n be futa la wo to, n si ɲiŋ kibaaroo futandi ali ma ko, bii ŋa kibaaroo soto le ko somandaa kidoolu kumata le borderline to, Casamance, MFDC-olu niŋ Sénégalisolu. Saatewo miŋ na, i ko Kajalok maafaŋolu, maakaŋo keta jee le, Kajalok maafaŋolu ka taa fo Kayeŋa Faraba, maakaŋo keta jee le ka taa fo Kalacay. Kalacay maafaŋolu, wolu bee i ko maakaŋo keta wo tundoolu to. Bari exactly, saatewo miŋ ye a loŋ ko kidoolu kumata jee maafaŋolu la, bari at the moment n be efforts bee ke kaŋ ne pour ka a tinna n si kibaaroolu soto noo a ɲanta soto la ɲaamiŋ. Bari ŋa a loŋ ko maakaŋo ɲiŋ keta le. Bituŋ minnu ka a fo ko ntolu be faniyaa la, nte be faniyaa la, n ko, niŋ i ye a je nte be diyaamu la, n maŋ lafi moo ye toora. Niŋ i ye a je n be diyaamu la, n maŋ lafi moo ye bori a si a fo ko i ye n moonee le. Niŋ i ye a je n be diyaamu la, n maŋ lafi n baadiŋolu ye tu tooroo kono miŋ ye a loŋ ko kidoo si i barama walla sojaroolu ye tu teema. Niŋ i ye tu teema, i te finti noo la. Kidoolu be kuma la, ite be finti la ka taa mintoo maafaŋolu la. Bii n be tamboo miŋ to Casamance niŋ Sénégal teema, rebeloolu le si moolu maakoyi noo, MFDC moolu le si moolu maakoyi noo, siviliyanoolu maakoyi noo. Bari sojaroolu miŋ be Sénégal, wolu buka moo maakoyi. Niŋ i be i muta, i ye i soroŋ, i be i buŋ na, i ye i barama walla i ye tilimbaliyaa ke i la, i si a fo ko ite mu rebeloolu ti. Wo ye a tara hani i mu siviliyanoolu ti, i maŋ kiti kuu loŋ, i ye i muta, i ye i tilimbaliyaa. Woto bii maakaŋo ɲiŋ keta le, somandaa la kidoolu kumata, bari biriŋ nte bi naa ke information ɲiŋ soto la, wo ye a tara kidi kumoo ɲiŋ, kidi maakaŋo ɲiŋ wo naata tenkuŋ. Bari n ko, n ka miŋ fo ali ye doroŋ pour ali si ali hakkiloo tu jee. Niŋ miŋ be finti la, i ye i la bagaasoolu fintindi, alhamdulillah. Niŋ miŋ maŋ taa finti la, ite le ye a loŋ miŋ ye a tinna i be finti la walla i te finti la. Bari n ko, nte le taa mu atolu ti, atolu le taa mu nte ti. Ali la mantooroo, n te lafi la ŋa bula wo kono. N te lafi la ali ye tu mantooroo la, n te lafi la ali ye tu niikuyaalu to. Niŋ ŋa a noo bii, Sénégal niŋ MFDC te duŋ na ɲoo la. Niŋ ŋa a noo. Bari n maŋ a noo. Bari woto niŋ n maŋ a noo, ŋa miŋ noo wo le ɲiŋ ti ko ka ali kalamutandi kuu la miŋ ye a loŋ ko a be naa ke kaŋ. Pour miŋ si a tinna ali si ali niyoolu tanka noo ɲaamiŋ, ali si ali la dimbaayaalu tanka noo ɲaamiŋ. N bee ŋa a kalamuta jaŋ biriŋ i maakaŋo ke naŋ jaŋ biriŋ masiŋ ma, naka, timba deekulaalu naata duŋ Casamance fo sojaroolu ye i nooma. Maakaŋo miŋ keta jee, i ye moo jelu le toora, i ye wandi bagaasoolu tiɲaa, niisoolu tuta jee le, tiyoolu tiɲaata. I ye fondinkee muta jaŋ aniŋ moo koteŋolu, i ye i muta, i ye i tilimbaliyaa, i ye Gambia CID o faŋo muta daamiŋ to, aniŋ moo koteŋolu, i ye i muta, i ye i samba fo Sénégal. I ko wolu mu rebeloolu le ti. Civilianoo walla police officer, i ye wo muta, i ye wo samba. I maŋ lafi wo ye a explain i ye, i maŋ lafi kuma moyi la wolu to. Ite ko, miŋ be ite to wo dammaa, ite lafita wo le ke la, wo le ɲiŋ ti ko ite be tilimbaliyaa la loŋ. Bituŋ niŋ a tara CID officer i ye wo muta, i ye wo samba, i maŋ lafi ka kuma moyi wo ma. Muna civilianoo i be ke la ɲaadi? I be i lamoyi la civilianoolu la. Sakatuma moo miŋ ye a loŋ ko i ye i muta Casamance borderline olu to. Nte maŋ moo koŋ. N ka lafi miŋ na wo le ɲiŋ ti ko ka diyaamu pour ali ye a moyi. Bari Burama Muɲakoli a niŋ a dooɲoolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ, i ko i ka nte le neŋ. N ko, nte seneyaata atolu ma. N seneyaata atolu ti. Nte seneyaata atolu ti, ali la generation o faŋo maŋ futa noo nte ma. Bari n se miŋ fo i ye, Burama Muɲako, i se Yaya Jammeh tentu baake, i se a jayi. I se Yaya Jammeh tentu baake, i se a jayi. I ka Yaya Jammeh miŋ neŋ, a fo a ye Yaya Jammeh abaraka. Niŋ Yaya Jammeh Babil Mansala diyaamoo nte, Burama Muɲako le, m be nandi siifaa kele la. I bi taa fo i ye faa, i nene te ɲina la wo. Bari n se i yaamari ɲiŋ na ko, nte Prof Badjie, m maŋ doloo loŋ, m maŋ ɲaamoo loŋ, m maŋ sigaa loŋ. M buka sigaa saba sako ɲaamoo, m buka ɲaamoo saba sako i se a fo ko doloo, m buka a maa, n nene maŋ a loŋ muŋ ne wo ti. Sigaa m buka a saba, ɲaamoo m buka a saba, doloo m buka a maa. I se wo loŋ wo ɲaama ko, nte maŋ ke wo moo siifaalu ti. Ite, ŋa a loŋ ko, niŋ i ye doloo miŋ fo i konoo faata, because n te i neŋ na. N te i neŋ na, ko n na alifaa ye miŋ fo doroŋ puru moolu ye nendiro bula, wo le be a tinna n te i neŋ na. Bari i hakkiloo tu n to de. Burama Muɲakolu, i hakkiloo tu n to. Burama Muɲakolu, i hakkiloo tu n to baake, i hakkiloo tu n to baake. N ko, Burama Muɲakolu, i hakkiloo tu n to baake. N se ɲiŋ kumoo le fo i ye. Niŋ i ye a taa wasalaam, niŋ i maŋ a taa wasalaam, bari i hakkiloo tu n to baake. Miŋ ye i so sansi la, i maŋ tara Gambia. Niŋ i be Gambia, m be i nooma la, i be daamiŋ to, m be a fo la i ye, Burama, bii pare. Saayiŋ atolu niŋ nte, jumaa le be faniyaa la? Kaatu bii maakaŋo felenti a keta. N ko, a commencéta Casamance la ɲiŋ issue, nte commencéta ka n daa bula jee waatoo miŋ na, ŋa kibaaroo le funtindi ko, ŋa a kalamuta ko, i ko. Yes, well before that, sir, Senegalisolu ka duŋ naŋ jaŋ, i ka naa ka moolu tilimbaliyaa, i ka duŋ naŋ jaŋ ka invasionoo ke, ka Gambia diŋolu muta, ka i samba ka duŋ naŋ jaŋ, i ko i ka timbasolu le nooma naŋ. Wo le ye m bula Senegal la kuwo diyaamu la na ɲiŋ, aniŋ i ye daa dundi miŋ na Yaya Jammeh la karoo to. Bari biriŋ wo taata a tambiriŋ koolaa, m maŋ daa dundi Senegal la kuwo to. Bari miŋ naata ke wo le ɲiŋ ti ko Senegalisolu ka duŋ naŋ waatoo miŋ na jaŋ, miŋ diyaata i ka naa wo ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna n dunta Senegal la issue la, n ka diyaamu Senegal la kuwolu la. A maŋ naa daŋ wo to. Senegalisolu i pareeta ka Guinée Bissau borderline, Senegal niŋ Casamance niŋ Guinée Bissau borderline o attaque waatoo miŋ na. I pareeta ka attaqueroo ke waatoo miŋ na, n fintita naŋ ko, ŋa kibaaroo soto le, bari wo kibaaroo ɲiŋ, m be tu la wo kibaaroo nooma la le, fo m be a kuŋo niŋ a feɲoo loŋ na waatoo miŋ na. Bari ŋa a kalamuta ko i be duŋ kaŋ, i ko i ka taa Guinée Bissau borderline olu to, i ka taa rebelolu le kelendi jee. Ŋa wo kumoo fo, hani kari saboo faŋo a maŋ timba, attaqueroo naata ke. I ye jee borderline o attaque. A booriŋ koolaa jee, janniŋ m be kartewo dii la Adama Barrow la. N ko, niŋ ali ye kartewo dii Adama Barrow la, a siita, Fooɲi bi naa duŋ na mantooroo kono. M be duŋ na mantooroo kono, miŋ be a tinna ko fitinoo te baŋ na borderline olu to, ka Senegalisolu niŋ rebelolu be duŋ na ɲoo la. Anduŋ niŋ i dunta ɲoo la, a be Gambia mantoora la baake. Ŋa kartewo fayi. Kartewo fayita, a maŋ tambi hani, kartewo fayita in, niŋ n maŋ ɲina December. January to February maakaŋo keta. Keloo naata ke. M bota jee koteke, maakaŋo bi naa ke, janniŋ wo keloo faŋo bi naa ke la, janniŋ hani rebelolu be soja Senegalisolu bula la i ye minnu muta, ŋa informationolu bee bondi ko, Senegalisolu be dinkiraa kaali, i be ɲiŋ dinkiraa kaali. Puru moolu se a loŋ wo ɲaama ko i bi naa attaqueroo la. A booriŋ koolaa jee, i naata fo i standby ta waatoo miŋ na, fo i be looriŋ waatoo miŋ na, i ye i la positionolu bee taa. N fintita naŋ n ko ali ye ko i bi naa maakaŋo ke la le ɲiŋ waatiŋ kono, ɲiŋ ka bo bii la walla ka taa saama. Wo saamoo doroŋ, tala 5 maa faŋo doroŋ, maakaŋo kumaasita. Muŋ na saayiŋ atolu niŋ nte jumaa le be faniyaa fo la? Atolu niŋ nte jumaa le be faniyaa fo la? N ko, nte te moo cija barandi la. N te moo toora la. M be lafiriŋ miŋ na wo le ɲiŋ ti ko ŋa hakkiloo tu. Ŋa a loŋ ko niŋ maakaŋo keta a be ntolu dammaa le batandi la. A be n baadiŋolu dammaa le batandi la. Bayiri Casamance niŋ Gambia borderline miŋ be Fooɲi tundoolu to, n denta baake. Casamance niŋ Gambia, almost three parts of the Gambia bee, wolu niŋ Casamance bordata le. I niŋ Senegal maŋ border, i niŋ Casamance le bordata. Woto atolu miŋ ka nte neŋ, atolu miŋ ka kumoolu bee fo n ma, n te ali neŋ na, because you people are illiterates. Ali mu jaahiloo faŋolu le ti, not even illiterates, but jaahiloolu. Ali mu wolu le ti. Ali mu jaahiloolu ti, ali karanta miŋ na, ali maŋ laa wo la. I karaŋ, i ko i ye a loŋ ne, yaara i maŋ a loŋ. Atolu mu wolu ti. Woto ka kibaaroo futandi ali ma ko, bii maakaŋo keta borderline o to, tumoo miŋ na, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wuloo kono, aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le mu Senegalese-olu ti, i joteta le, i dunta ɲoo la le fo kidoolu kumata le wo tundoolu to. Telefonoo kumata wo waatoo la, bari janniŋ m be a confirm la, fo n fanaŋ se communication. Bayiri m maŋ tara jee bii, m maŋ taa noo daa wo daa, m be suwo kono. Wo ye a tinna m maŋ finti pour ka information ɲiŋ soto. Bari alhamdulillah, communication olu bee keta le pour ka a loŋ ko, ka a confirm ko kuu le miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ ne. Woto n si ali tentu, ŋa ali jayi. Yoo, m bee ye a moyi, Prof Baji ye muŋ fo. Basically, Prof ye muŋ ke, a ɲanta wo le ke la nte la miiraloo to. Anduŋ ŋa a miira fanaŋ ko a ye patriotism, a ye wo le emphasize, walla a ye wo le la image play jaŋ. Banku diŋyaa, aniŋ fanaŋ ka kalamutandiroo ke moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoolu ti, kumoolu la minnu ye a loŋ walla information a ye minnu soto about the instability of the Casamance and Senegalese forces, i la clash-o, aniŋ fanaŋ i la duŋo ɲoo la. So, niŋ a ye a miira ko a be Gambia affect la le, it's his institutional right ka kalamutandiroo ke moolu la minnu ye a loŋ ko ate ye a miira ko wolu le be affect la during this period. So niŋ Prof Baji wo place o ɲiŋ taa ka diyaamu moolu ye, kuu le muŋ ye a loŋ ko, I think the government should consider niŋ a tara bankoo diŋolu la tankoo is a matter to them. Anduŋ fanaŋ i ye hakiloo tu i niŋ bankoo diŋolu be muŋ ne taa la, ka i faasaa, ka i protect, ka i la life, ka a protect, because moo kiliŋ te ɲiŋ duniyaa kono muŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu ɲaa be taa la looriŋ a kaŋ, niŋ a maŋ ke Adama Barrow ti and his administration. So our security service should understand ko moolu i la tankoo be itelu le bulu, aniŋ fanaŋ kuu wo kuu ye a loŋ ko i la property lem fanaŋ, itelu le ɲanta wolu bee tanka la. But niŋ people like Prof Baji ye wo information o soto, and then, yeah, are placed on the table, I think the central government and also the Gambia Armed Forces, what should be done as their, a too duŋ faŋ, their reaction, wo leŋ ka jiibee tariyaa ke, i be futa la ɲiŋ dulaa to ɲaadii le, i be jiibeeroo fanaŋ ke la ɲaadii le, kuulu la minnu ye a loŋ ko Prof Baji ye wo le fo. Yoo, bituŋ duŋ, nte ye muŋ miira, janniŋ Prof faŋo be ɲiŋ loŋ na as a civilian or as an individual, Gambia government should be alerted with this kind of stuffs in advance. So, niŋ wolu bee maŋ ke, I think what should happen is people like Prof Baji, i ɲanta i hakiloo tu wo la kumoolu to, aniŋ fanaŋ i ye a loŋ ko Casamancinkoolu miŋ be siiriŋ Casamance, sorry, Foɲinkoolu miŋ be siiriŋ Foɲi, Gambia diŋolu le like moolu minnu be siiriŋ Banjul niŋ Serekunda. So they should pay them attention. I ye hakiloo tu Foɲinkoolu miŋ be siiriŋ Foɲi, i ɲanta i maakoyi noo la ɲaamiŋ na, walla i ɲanta muŋ fanaŋ dii la i la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo le mu i la ɲantoo ti, a ye dii i la. I think banku diŋyaa mu ɲiŋ ne ti, and wo le fanaŋ mu responsibility ti. Niŋ Ala ye i ke mansa ti, walla a ye ɲaatonkayaa dii i la, i niŋ i ɲiŋo be a ke la le, i niŋ i jawoo fanaŋ ye a ke. Bari a be tu la ite la hakiloo bulu, i niŋ ɲiŋ fuloolu bee be a ke la ɲaadii le. So basically, muŋ tuta jee, m be duwaa la doroŋ fo Ala si kayiroo, a si wo continuer Foɲi niŋ Casamance muumee bee. Bari n si n hakiloo tu kuulu la minnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, anduŋ fanaŋ Prof ye miŋ fo. Probably niŋ wo keta doroŋ kuu doolu be laariŋ na moolu kaŋ Foɲi, a be bondi la i kaŋ ne. Anduŋ ŋa a miira ko it's very important, wolu i la tankoo, Gambia Armed Forces ye wuli wo la. Ali kana jutu ɲiŋ na kumoo la, ali a kumandi ali ye a investigate. Walla niŋ ali maŋ wo ke, do your findings and you investigate about the case. I be a je la ko kuu doolu be jee wolu ye a ɲaakati Foɲinkoolu ye. Ala si deemaaroo ke noo wo to le, aniŋ mantaa beŋo fanaŋ ye ke jee. So, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko hakilituu baa leŋ. Ɲanta ali kana a taa lightly. Prof ye muŋ fo, a maŋ garaawu. Prof ye muŋ fo bankoo diŋ kendeyaa ye wo le ke. Niŋ a ye a tara, a ka ke banku diŋyaa la kuwolu. Anduŋ a faŋo ye a emphasize ko ate te lafi la bankoo diŋolu ye duŋ problemoo kono, anduŋ a maŋ wuli puru ka moo dooyaa walla ka moo disrespect a period ɲiŋ kono. So, m be muŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko m be ali tentu la doroŋ, alitelu muŋ ye a loŋ ko ali ka n lamoyi Gambia, Gambia bantala, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Pama ne, m be ali tentu la, m be ali jayi la ali la moo kuuɲeemaa la. Ala maa m bee maabee la, saama la, ali abaraka baake.